Aappariit Helga aamma Akaaraq Sisimiuni utoqqartatta ilagaat. Helga 84-inik ukioqarpoq, Akaararlu 86-inik ukioqarluni. Ukiorpassuarni inuiaqatigiinni sulereerlutik qangalili soraarninngoreersimapput. Ukiuni kingullerni Akaararlu tassa angerlarsimaffitsinni immitsinni ikioqatigiilluta inuunerput ingerlattarparput, aamma soraarninngornertut kingorna meeqqagut Nuummiittut ernuttagullu Nuummiittut tamakkua piffissaqarfigalugit ornittarpagut imaattoq nammitsinnut aalajangerlugu qaqugu nuuliarsinnaavugut aamma qaqugu utersinnaavugut imminut naalagaraluta taamatut ima ingerlasarpugut nammitsinnik ullorput sumut atusanerlugu eqqissiivilluta ingerlattarparput. Maannakkut suli peqqissukasiullunga inuunnguutsiarama. Nuannaarutigisarpara. Taamatut soraarninngornerma kingorna sulinialuttarlunga assigiinngitsunik imminut suliassikkersorlunga inuugama maanna inuunera nuannarisorujussuuara. Aammalu nuliara suli ajunngimmat nuannaarutigisarlugu ikioqatigiilluartaratta ullut tamaasa. Akaaraq utoqqalinermini isigiarsuttunngorsimavoq, atuarneq allannerlu soqutigisarigamigit samminissaat killeqalerlutik. Taamaattumillu allassinnaajunnaarlunga iluamik qarasaasiaq atorlugu skrivemaskiinatut uniukkakka amerlasarnermit, taamaattumik tassuuna assut kipiluttunartarpoq. Eqqarsaatit allaganngorlugit atuarneqarsinnaasunngortillugit, saqqummersitarusukkaluarlugit taamatut killeqalerneq malunnartarnermit utoqqalilluni isigiarsuttunngorluni. Atuffattarparami aamma, ilaana atuffattarpara aamma malinnaaqqiullugu. Qujanartaqaaq. Suu. Qujanartaqaaq. Pisinnaasuuguma inuunerma oqaluttuassartaa allakkusukkaluarpara. Aamma immikkoortut assigiinngitsut allattornikuuakka ilanngukkusutakka. Kisianni assut merserisarpara taanna akornutiga isigiarsunnersuara patsisigalugu. Ima iluamik allassinnaajunnaarama qarasaasiami assut soqutigigaluarpara. Sungiuffinni suliarisartakkanni atuagarpaalunnik nutsigarpaaloqarpunga. Aammalu paasisitsiniutit tamakkua ilaat oqaluttuassartatsinnut tunngasut aamma arlalissuit allakkusukkaluarpakka saqqummersinneqarsinnaasunngorlugit, kisianni aamma tassa anersaaq perusukkaluarpoq, uinilli sanngiippoq. Taama oqartariaqarpoq. Soorunami eqqartortarparput soorlu taamatut Akaaq isigiarsunnera pillugu soorlu TV-kkut allaannarnagit kisianni atuarlugit TV-kkut nalunaarutit atuartarlugit aamma isigiarsuttut tassani malinnaaniassammat isigiarsuttummi atuarsinnaanngilaat TV-mi nalunaarut. Taava taassuma saniatigut taava atuartariaqarpaa taanna taassuma nalunaartup taanna massakkut nalunaarutiginiakkani. Soorlu tassa tamakkunnguit immaqa ulluinnarni imannak inunnik allanut soqutaarpianngitsut kisianni ajoquteqaleraanni tassa malunnartorujussuusarput soorlu aamma soorlu oqarpugut aqqusinikkut nivattarnerit tamakkua aamma pitsaanerusariaqarput isigiarsuttunut aammalu aqquserngit qullilersorneqarnerit aamma tamakkua pitsaanerusariaqarput soorlu isigiarsuttut tassani uanga eqqarsaatigakku tassami ulluinnarni Akaaraq inooqatigigakkit uigakkumi tamakkua imaattortut qanoq nammineq aamma nuliatut misigisarama assigiinngitsutigut tapersersorniarlugu isigiarsuttuunera pillugu. Akaaraq ilinniartitsisutut ukiorpassuarni sulisimavoq. Nuummi Ilinniarfissuarmi ilinniareerluni ilinniarnini 1959-imi Danmarkimi naammassivaa. Taamanikkut ilinniarneq Danmarkimi naammassitinneqartarsimammat. Kingorna oqarneratut paasigamiuk ilinniakkamini amigaateqarluni ministeriaqarfimmi pisortanut kissaateqareerluni Vordingborg Statsseminariumimi ilinniartitsisutut atuaqqippoq 1963-imilu naammassillugu. Nakskovimilu ukioq ataaseq ilinniartitsisoriarluni kingornatigut Ejstrup Holm Ungdomsskolemi Brøruphus Ungdomsskolemilu Helga aamma ilinniartitsisooqatigaa. aappariillu 1966-imi Qaqortumut nuupput. Ukiorpassuarni ilinniartitsisutut atuarfimmi pisortamut tullersortitut aammalu pisortatut sulereerluni 2001-imi soraarninngorpoq. 65-inik ukioqalerama oqarfigineqarama tassa soraarninngortariaqarputit. Naak suli pisinnaasutut misigigaluarlunga kisianni tassa pissutsit inatsisillu naapertorlugit soraarninngortippaannga. Ajunngilaq aamma. Pitsaaqaaq soraarnerulluni peqqilluni taamatut suli. Soraarnerulluni piginnaasaqarlunilu suli. Helga sygeplejerskitut ilinniarsimasuuvoq 1961-imi Holbækimi naammassisaminik, kingornalu Københavnimi aammalu Norgemi sulisimavoq. 1966-imilu Akaararlu nunatsinnut uteramik Qaqortup napparsimaviani taartaasarluni sulivoq. Tamatuma nalaani meeraat suli mikisuummata. 1973-imiit Nuummi ukeereerlutik 1974-imi Sisimiuniileramik angerlarsimaannartuugallarpoq, tamatuma nalaani aamma naalungiarsuuteqaramik. 1978-imilu Sisimiut napparsimaviani sygeplejerskitut sulilerpoq. 1983-imilu aprilip aallaqqaataaniit hjemmesygeplejerskeqarneq Sisimiuni eqqunneqarmat hjemmesygeplejerskitut sulivoq. Taanna sulineq ineriartortissimavarput soorunami allanik ilaqarlunga suleqateqartarpunga sundhedsmedhjælperinik. Aamma taanna soqutiginartoq nuannersorujussuuvoq inuit tikillugit angerlarsimaffiannut ornigulluni taamatut sulineq nuannersorujussuuvoq. Helga 65-inik ukioqalerami 2003-mi aamma soraarninngorpoq. Una pinerullugu suli peqqillunga 65-inik ukioqalersinnaaguma taava aamma immitsinnut piffissaqarfigaluta aamma ilaquttavut piffissaqarfigalugit ingerlarusukkatta taanna 65 ukiut uattaanikuuakka soraarninngorfiginiarlugit. Soorunami peqqikkama aamma suleqqissinnaagaluarpunga kisianni isumaqarpunga taanna aalajangersimanera aamma ajunngitsoq, uagullu aamma nammineerluta angalasinnaalluta, Danmarkiliarsinnaalluta aammalu nunanut allanut feriarsinnaalluta. Iluartorujussuuvoq peqqitsilluni aamma taamatut soraarninngorluni. Helga sulinermi saniatigut kommunimi qinikkatut sulisimavoq, mikinerminiilli politikkimi soqutigisaqartuarsimagami. Immaqa aamma taanna meeraaninninngaanniit tunngaveqarpoq. Anaanarput aamma tamakkunannga soqutigisaqartuugami meeraanitsinninngaanniit tamakkua anaanap soqutigisai immaqa alaatsinaattarsimavakka taava. 1983-imi kommunalbestyrelsimut qinigaaqqaarpunga. Taanna qinigaaffik siulleq 83-iminngaanniit ukiuni arfinilinni atuukkami kommunalbestyrelsiuneq. Kommunalbestyrelsimi ilaasortanngorama isumaginninnermi ataatsimiititaliami ukiuni taakkunani qulini siulittaasuusimavunga. Tassalu aamma tassani nunaqqatigut inoqatigut naapittarpagut assigiinngitsunik atugallit tamakkualu aamma soorunami pitsaasumik sullinnissaat siunertaralugu kommunimi ilaasortatut suliniartarpugut. Taavalu 93-imi tassa qinigassanngorteqqumanngilanga suliffiga una hjemmesygeplejerskitut sulinera aallulluarnerujumallugu tassami kommunalbestyrelsimi ilaasortaallungalu aammalu taanna suliffik suliffigalugu ilaannikkut piffissaq aamma akunnattuunganartarami aamma soorunami iluamik tamakkiisumik sullissisagaanni piffissaqarfigineqartariaqarmat. Akaaraq peqatigiiffilerinermik kattuffilerinermillu soqutigisaqartuartuusimavoq. Qaqortumi Brugseneqalernissaq 1967-imi peqatigiiffiliunneqarmat siulittaasunngorpoq. Sisimiuniilereerlutillu Brugsenimi siulittaasuusarsimavoq. Saniatigullu Kalaallit Nunaanni Brugsenit kattuffianni siulittaasuusimalluni. Tassa katillugit ukiuni 44-ni nunatsinni Brugseneqarneq suleqataaffigisimavaa. Aamma Erfalaserput peqatigiiffiliunneqarmat suleqataavoq. Kattuffinngortinneqarneraniillu ukiut marluk qaangiuttut kattuffimmi siulittaasuuvoq 2022-mi aatsaat tunuarluni, sulili maannamut kattuffimmi siulersueqataalluni. Nunatta erfalasoqarnera Akaaqqap pingaartitarilluinnarpaa inuiaqatigiinnut ilisarnaataammat. Inuiaqatigiittut inooqatigiissagutta, inuiaqatigiiussuserput ilumoorutissagutsigit taanna. Ilumoorussineq inuiaqatigiiussutsimik. Aamma ilaqarami assigiinngitsunik, ilisarnaatinik Erfalaasorput soorlu ilisarnaatigaarput. Taassuma atorneqarnera eqqarsaatigalugu, qanorlu atorneqarnissaa eqqarsaatigalugu, atuarfinni ilinniarfinnilu annertunerusumik paasisitsiniutigineqarnissaa pingaartikkaluarpara. Tassa aammalu timersoqatigiiffilli imaluunniit sumiluunniit atorneqarnera annertunerulersittariaqartoq. Inuiaat allat erfalasutik illersuisoqartittarpaat. Uanga siunnersuutigigaluarakku Inatsisartuni siulittaasuusartut præsidenteqalersinnata. Taava tassa illersuisutut atorneqartariaqaraluartut. Kisianni Inatsisartuni ataatsimilluunniit qisuariartoqanngilaq, taanna pakatissutigaara. Taanna. Erseqqissumik oqaatigaara. 80-it sinneqalugit ukioqalereeraluarlutik Helga Akaararlu inuiaqatigiit ingerlaasiannik soqutigisaqartuugamik maannamut nunatsinni pisunik malinnaajuarlutik oqarput. Malinnaasorujussuuvugut, taama oqartariaqarpugut. Helgalu ullut tamaviisa radio ammatittarparput. Taavalu suut pisut assigiinngitsut malinnaaffigalugit taamaalilluta TV-milu aammalu sumi malinnaaffigisinnaasagut, suut tusarnaartarlugit taavalu aamma takusarlugit. Pingaartumik aamma TV-aviisi aamma tusaarnaarusuttarparput aamma imaat. Nunatta avataani susoqarnersoq aamma malinnaaffigisaratsigu. Tamakkua assorujussuaq ajunngittarput malinnaaffigisinnaasaratsigu. Nunatta naalagaaffimmut ilanngutitinneqarnera 1950-ikkunni 60-ikkunnilu ineriartupiloorneq Namminersornerullutik Oqartussat aamma Namminersorlutik Oqartussat eqqunneqarneri allarpassuillu pisartut malittarisarsimavaat isummersoqataanissamullu tunuarsimaaratik. Taama oqartarput nunasiaateqarnerup nalaani aamma meeraavugut. Ineriartornermi taamatut ineriartornermi pisut assigiinngitsut inuiaqatigiinni massakkut atugaasut aamma oqaasissaqarfiginiartaraluarpagut assullu eqqarsaatersorfigisarlugit. Tamatigummi aamma isumaqatigiinnajuatsigit. Taamatut taanna inuppalaarnerujussuuvoq, suut tamarmik kikkut naammagisaannik pineq ajornaqaat. Ilaatigut malinnaaniarneq aamma ilungersunartarpoq. Uanga isumaqarpunga aamma inatsiserpassuit assigiinngitsut qallunaat nunaata inatsisaat nuuginnarnikuusut nunatsinni tamakkua aaqqittariaqalerpoq soorlu isumaginninnerup tungaatigut inatsiserparpassuit massakkut atuupput kisianni tamakkua taamanikkulli ingerlapput allat nutarterneqassanatillu uagut kalaallit inooriaaserput aallaavigalugu inatsisiliortuugaluarunik inatsisartugut soorlu isumaginninnerup tungaatigut eqqaaginnaraanni. Isumaqarpunga aallartiffissaqartariaqartoq taamaalilluta toqqissisimanerusumik, aammami oqartoqanngilaq uagut tuaviinnarsuaq ineriartornissarput ingerlatissagipput. Sunaana taamarsuaq imaattorippoq tuaviuutigigipput. Ilumoortortaqarpoq taanna. Ilumut ilaatigut sukkavallaartarpoq. Malinnaatitsinissaq ilaanni puigorneqartarpoq. Sumilluunniit siuariartortitsiniarneq ajornanngitsuararsuusarpoq. Kisianni inuit inoqataasut malinnaatinnissaat tassa taanna ajornarnerusoq. Taamaattumik taanna aalluttariaqarpoq siuariartortitsiniaraanni, ineriartortitsiniaraanni. Malinnaatitsineq kikkunnulluunniit atuuttariaqarpoq. Taannalu atuutsinneqarsinnaapput kikkunnulluunniit tassa pitsaanerpaassagaluarpoq. Isumaqarpunga tamarmik malinnaasinnaasariaqarnerat eqqarsaatigalugu toqqissisimasumik ineriartortariaqartugut, aammalu tamakkua inatsisigisat ullumikkut atuuttut tamakkua aamma qiviarneqarniarlutik immaqa allanngortitassarpassuaqaraluarpoq. Nuummi inuusuttuunitsinni naapittarsimasugut, Danmarkimi inuusuttuunitsinni ilinniaqatigalugit naapittarsimasugut, aamma peqatigeqalugit, naalakkersuinikkut ineriartorneq malittariarput, taavalu aamma suleqataalluta 1979-imilu namminersornerulerneq eqquneqarpoq, tamatuma kingorna 2009-mi namminersorneq eqquneqarluni. Tamakkua angumerisugut tulluusimaarneqaat, nuanneqaat angumeralugit. Kisianni soorunami aamma oqaasissaqarfiginartaqaat. Massakkullu ineriartorneq aamma qiviassagutsigu namminiilivinnissaq massakkut tamaviaarutigineqartoq aamma malinnaaffigerusaarparput tapersersoqalugulu. Erinitsaapparput. Aap, erinitsaapparput. Isumaqarpunga nukissaqartoqartoq, aamma nukissaqartoqartariaqarpoq namminiilivinnissatsinnik. Piaarnerpaaq piffissaq qaninnerpaaq atorlugu namminiilivinniarta, utaqqeqqissinnaanngilagut sorpassuit aporfilersuutiginiarneqartaraluarput, kisianni uanga tassa taama isumaga nammineerlunga anippara. Uanga tassa aamma taamatut isumaqarpunga. Namminiilivinnissaq sap anguneqarnissaa. Aqaguusinnaagaluarpoq. Ajornanngilaq. Soorliuna Helga Akaararlu isumaqartut piaartumik nunarput namminiilivittariaqartoq. Pissutigalugu suulluunniit pissutsit inuuffigisagut suugaluarpataluunniit uagut inuiaat nammineerluta aalajangersartariaqaleratsigit aalajangersaavigalugillu. Soorunami soqarpoq aamma inuiannik allanik suleqatigiinnilluta suliarisinnaasatsinnik. Aammalu taakku nalunngilagut suusut, nalunngilluinnarpagut. Aamma taamaaliorsinnaavugut. Suleqateqarneq nalunngilarput, sungiutereerparput qangarsuarli. Tassa uagut nunatsinni maani immitsinnut akisussaaffimmik tigusisariaqarpugut, taannalu akisussaaffik aamma ilumoorullugu suliarisariaqarparput uagut nunatsinni inuii, nunatta inuii aallaavigalugit. Tassa taakkuupput aallaavissagut, inuiannik allanik qinerlissanngilagut imaattoq ikiortissarsiorluta. Uagut isumaqarpunga kalaallit namminneq sapinngivissuit. Nunarput namminiilivitsigani aaqqitassarpassuaqartoq Helgap Akaaqqallu nalunngilaat inuiaqatigiinnimi ajornartorsiutit saqqummiunneqartuartut malittarisarpaat, nuannersortaili aamma isiginiartarpaat. Ajornartorsiutit soorunami eqqartussavagut, kisianni aamma taakkuinnaasariaqanngillat. Radio ammaraanni ajornartorsiutit, ajornartorsiutit qamiinnartariaqartarparput, kisianni tassa aamma killilertariaqarput soorunami ajornartorsiuteqartuassaagut imaat inuiaqatigiinni inuutilluta, kisianni taakkuinnaasariaqanngillat. Meeqqat angerlarsimaffiit avataani inissinneqartut qanoq amerlatigissusii tusarlugit, tusartarlugit soorlu. Eqqarsarnartorujussuusarpoq. Ilaqutariittut inuuneq qanoq ingerlanersoq paasilluarusunnartarluni. Taavalu tamakkua eqqarsaatigalugit assut suut iluarsiissutaasinnaasut eqqarsaatiginartaraluarlutik. Kisianni oqallinneq ilaanni akuliuffigiuminaattarpoq. Ilaatigut killeqartumik oqalliffiit ingerlanneqarneri patsisigalugit. Inuuneq ajornartorsiutaannaviit tunngavigalugit ingerlanngilaq, aamma nuannersorpassuaqarpoq ulluinnarni ingerlanitsinni aamma inuit ajornartorsiortorpassuugunanngikkaluarput, kisianni taakkua tusarsaanerujorujussuupput, kisianni nuannersortai aamma isumaqarpunga ilannguttariaqartartut. Makua ajornartorsiuterujuit soorunami tusartuaannarpagut. Kisianni aamma inuiaqatigiittut ingerlanitsinni tupinnaannartumik uanga tupigisartakkannik ingerlalluartoqarpoq ajunngilluinnartumik. Assut ilinniartorpassuit tamakku naammasseqartut ilinniakkamikkut Kalaallit Nunatsinni sulilersutik sullissilersut nuannit inuusuttut Taamatut angusaqartoq nuanneq. Pingaartumik utoqqanngorluni aamma nuannersunik tusagaqarluni nuannaartarpugut, nuannaartorujussuulluta pissangallutalu nuannersut inuusuttut atugaat tusarlugit pikkorissorpassuit, taalliullaqqissorpassuit, erinniullaqqissorpassuit, atuakkiortut nuannersut. Sunut tamanut pikkorissut nuanneq, soorluli inuuneq oqinnerulersutut ittartoq tamakkua tusaaleraangatsigit. Soorlu assersuutigiinnarlugu nipilersornerup tungaatigut tupinnaannartumik kalaallit piginnaassuseqarput. Tutsiuttarlutillu, tusarliuttarlutillu nuannersorujorujussuarmik. Ilumut pikkoriit. Pikkorissorpassuit. Assut pikkoriit. Nuanneq. Peqqilluta qujalluta, peqqitsitaagatta inuuneq nuannersumik atorsimallugulu, atorusullugulu taamaattumik aamma nuannersortai eqqaasariaqarpagut annertunerusumik. Aamma tamakku oqallisiginerini aamma ammanerujartuinnarneq, ammasumik oqallinneq assut malunnarpoq inuusuttut pingaartumik akornanni. Assut nuannertarpoq. Aammalu atuakkiortoqarnikkut inuusuttut saqqummeriartuinnarnerat nuanneq misigalugu nalaallugulu. Taamaattumik uanga isumalluartarpunga siunissamut tamakkua misigalugit. Nunatta sorpassuartigut ineriartornera Helgap akaaqqallu utoqqaligaluarlutik sapinngisaminnik malinnaaffigaat isummersoqataassagunillu periarfissaqarluarlutik. Facebookikkut oqallittut tamakku atuarniartarpakka kisianni assut tamaviaartarpunga. Pingaartumik takillaraangata ilanngussimasaat atuarniarneri qatsuttarakkit maluinnartarpakka. Kisianni maluginiarpara ilaanni aamma ilanngutilaartaraluarput. Ilaanni ilanngutilaartarpunga naatsunnguamik tassa takisuuliorsinnaannginnama iluamik tamaviaarnartarnermit taama isigiarsulluni uku naqinnerit eqqorniarneri. Aamma atortut digitalinngoriartuinnartut nalaanni utoqqalilluni malinnaaniarneq ajornaatsuinnaanngitsoq aqqusaartarpaat allagarsianik aallerniaraanni mobiilimi qarasaasiamilluunniit atuinermi koodilersoqqaartalernerit utoqqalisunut pisariitsuinnaanngillat. Digitalisering taanna assigiinngitsutigut soorlu uagut utoqqanngortugut malinnaaniarnerput aamma aporfeqartaqaaq soorlu koodigut una atorlugu aatsaat toortaaqqaarluta aatsaat ammarsinnaassavarput ila. Soorlu tamakkunatigut ilisimatitsisarneq pingaartumik nutaaliornikkut digitaliseringinikkut ingerlaniarneq utoqqarnut pitsaanerusumik ingerlanneqartariaqarpoq. Tassanngaannavissuaq suna tamarmi eqqunniarneqartarpoq inuiaqatigiit qanoq kikkuunersut immaqa apeqqutaatinnagu aamma utoqqaat taamatut ingerlasinnaappat ilitsersuutilaaqqaarluta tamakkunannga eqqussisassapput. Unami MitID. Aap. Aap, tassa taanna. Tassa taanna, akaaqqap. Taanna NemID sungiuteruttorlugu. Aamma tassa allanngortippaat MitID. Ila. Taavalu uanga tassani ajornartorsiutigivara isigiarsuttuunera. Ukua koodit saqqummertut naqikkaanni imaattunnguaq atortorissaarutinngooq iluamillu atuarsinnaanagit aatsaat allisitsiutersorlunga atuapalaarsinnaallugit ilaalu immaqa uniorlugit kisitsisit takkorliorlugit. Nå, taava qarasaasiami tooraluarlugit, nå, kukkuu, kukkuu, kukkuu. Tamakkua ima qanoq inuunerup pitsaassusianut nakkarsaataalarput ilaanni ulluinnarni inuunermi. Soorlu uagut massakkut utoqqalisugut uagutsinnut killikkunik taava paasitsinniutinik pitsaasunik tunisariaqarpaatigut. Qularnanngilaq ukiut 20, 30 qaangiuppata pisariaqanngikkaluarpoq, kisianni massakkut uagut utoqqalisugut digitaliserinerup nalaani utoqqalisugut assorujussuaq atugarliortarpugut nutaalianik assigiinngitsunik. Atortut nutaaliat atugarliutaalaartaraluartut Helga Akaararlu suli peqqillutik nunatta ineriartorneranut malinnaapput. Helga Akaararlu, qujanarsuaq maani issiaqatigilaarsinnaagasi. Uaguttaaq qujavugut. Illillu qujanaq.